Бабун, бёлюк, ма, ол затны, якъулу, айтагъан, иза раа, гёрген заманда, мубтала бимарадин, бир аврув булан сыналгъан адамны. Ав яда гъайригьи, бир башгъа зат булан. Не зат буса да, адам бир балагьгъа тутулгъан. Яда къолу ёкъ, яда буту ёкъ, яда гёзлери гёрмей. Шолай адамны гёрдюнг, яда буса бирев иче, саякъ айлана, анашист, шо да бир балагьгъа тутулгъан адам, шо да. Яман аврувгъа тутулгъан адам, айрылып болмай. Не айтма тарыкъ? Ва равайна фи китаби Тирмизи ан Аби Гьурайрата. Аби Гьурайратдан, радияллагьу ангьу, оьзюгер Аллагь рази болсун. Анин набий, пайхаммардан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Къала, айтды: ман раа, ким гёрсе, мубтала, шолай бир балагьгъа тутулгъан адамны, факъала, айтса: алгьамдулиллагьиллази афани мимма бталака бигьи ва фаддалани ала касирин мимман халакъа тафдила. Лам юсибгьу заликал бала. Шо адамгъа тиймес шолай балагь, дей. Шолай зат шо оьзюгер болмас, дей. Алкаш гёргенде, алкаш дегенде не бола огъар? Анашист дегенде не бола? Авруйгъан адам гёргенде сакъат десе не бола? Къолу-буту ёкъ адам гёргенде. Мысгъыллагъан боласан, тюгюлмю? А бу дуаны охусанг, маънасы недир? Алгьамдулиллагь, гьар макътав болсун Аллагьгъа. Аллази, алай, афани, мени сав этген, мимма бталака, шу сени шу аврувгъа тутгъан аврувдан мени сав этген. Ва фаддалани, ва мени сыйлы этген, ала касирин, кёплерден, мимман халакъа, оьзю яратгъан, тафдила, артыкъ этип сыйлагъан деп. Ай, о да сени сыйлагъан болуп токътай, Аллагьу Таала гёзлеринги, къулакъларынгны къоругъан буса, Аллагь сени ярты этмеген. Аллагь сени къойгъан. Шогъар шюкюр этме тарыкъсан. Бу дуаны адам бетине де къарап, буту-къолу ёкъ адамгъа къарап айтагъан зат тюгюл, къычырып огъар: «Аллагьгъа гьар макътав болсун, сени йимик мени сакъат этмеген», — деп. Не эсине геле адам? Юреги бузулмаймы? «Эй, мен сакъат. Сенден яхшыман, сакъатмысан», — дежек. Муну ичинден айтагъан зат. Англашылдымы? Амма о адам шо иче буса, зина эте буса, шо вакъти ярай айтмагъа шогъар къычырып шо дуаны. «Аллагьгъа гьар макътав болсун, бизин шу затгъа тутмагъан. Аллагь сени де айырсын. Аллагьгъа гьар макътав болсун», — деп шолай айтмагъа ярай. Эгер ичеген, шолай зат, яман гюнагь иш эте буса. Яхшы. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.